Ukāsa ดังข้าพเจ้าทั้งหลายจะขอวโรกาส กราบลาพ่อแม่ญาติพี่น้อง ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อบรรพชาอุปสมบท ณ บัดนี้ ตลอดระยะเวลา ที่ต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดในวัฏสงสาร หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประพฤติผิดพลาดล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ในที่ต่อหน้าก็ดี ในที่ลับหลังก็ดี ทั้งมีเจตนาก็ดี ทั้งไม่มีเจตนาก็ดี ที่ระลึกได้ก็ดี ที่ระลึกไม่ได้ก็ดี นับตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ หมื่นชาติแสนชาติก็ดี ทั้งในปัจจุบันชาติก็ดี ขอท่านทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรม งดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้จะบรรพชาอุปสมบทในบัดนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่เป็นสุขในพรหมจรรย์ และเพื่อประโยชน์ แก่การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ Esāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Dutiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Tatiyampāhaṃ bhante suciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca labheyyāhaṃ bhante tassa bhagavato dhammavinaye pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadaṃ. Ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vatthāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vatthāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi ahaṃ bhante pabbajjaṃ yācāmi. Imāni kāsāyāni vatthāni gahetvā pabbājetha maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Taca pañcakakammaṭṭhān kesā lomā nakhā dantā taco, taco dantā nakhā lomā kesā. Ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante saraṇasīlaṃ yācāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadeyhi. Āma bhante. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī adinnādānā veramaṇī abrahmacariyā veramaṇī musāvādā veramaṇī surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī vikālabhojanā veramaṇī naccagītavāditavisūkadassanā veramaṇī mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī uccāsayanamahāsayanā veramaṇī jātarūparajatapaṭiggahaṇā veramaṇī imāni 10 sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni 10 sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni 10 sikkhāpadāni samādiyāmi. Ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. Paṭirūpaṃ. Sādhu bhante. Opāyikaṃ. Sādhu bhante. Pāsātikena sampādetha. Sādhu bhante. Ajja dakkhetāni thero mayhaṃ bhāro, ahampi therassa bhāro. Ajja dakkhetāni thero mayhaṃ bhāro, ahampi therassa bhāro. Ajja dakkhetāni thero mayhaṃ bhāro, ahampi therassa bhāro. Ayante patto. Āma bhante. Ayaṃ saṅghāti. Āma bhante. Ayaṃ antarāsaṅgho. Āma bhante. Ayaṃ antaravāsako. Āma bhante. Buddhaṃ. Natthi bhante. Khandho. Natthi bhante. Vilāso. Natthi bhante. Soso. Natthi bhante. Appamāro. Natthi bhante. Manussosi. Āma bhante. Purisosi. Āma bhante. Bhuttisosi. Āma bhante. Anaṇosi. Āma bhante. Nāsi rājabhaṭo. Āma bhante. Anuññātosi mātāpitūhi. Āma bhante. Paripuṇṇavīsativassosi. Āma bhante. Paripuṇṇante pattacīvaraṃ. Āma bhante. Kinnāmosi? Ahaṃ bhante nāma. Ko nāma te upajjhāyo? Upajjhāyo me bhante āyasmā nāma. Saṅghaṃ bhante upasampadaṃ yācāma. Ullumpadunno bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Dutiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumpadunno bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Tatiyampi bhante saṅghaṃ upasampadaṃ yācāma. Ullumpadunno bhante saṅgho anukampaṃ upādāya. Sabbarogavinimutto.